Bi armanca alîkariya gel û peydakirina pêwîstiyê wan yê tenduristî, yekem car li Qamişlo yekîtiyên girêdayî saziyên civaka sivîl klîngên gel vekirin di dîroka 28 meha Adarê sala 2021 an. Amadekirina vekirina van klînga şeş mehan dûm kir. Di klîngan de 60 bijîşkên pispor ên tevahî beşiyan ku xizmeta gel bikin hene. Klîng ji gelek beşa pêk tê. Di hundirê van klînkan de beşê hundir ê guh, poz, qirik, beşê jin, ra û zarok, beşê gurçik û mîzokê ê diranan, her wiha beşê hestiyan û ê tehlîla tê de heye. Li klînkên gel buhayiyeke kêm heye. Li van klînkên gel alîkariya gel tê kirin. Her tişt ji wan re tê pêşkêşkirin û bi buhayiyekî kêm. Derman, wêne, test, teşxîskirin bi nîviyê buhayiya derve ye li van klînkan. Ji ber vê yekê gel jî berê xwe dide we. Gel van klînka dibîne ciyê hêviyê û ciyê alîkariyê. Her kesê feqîr û xizan dikare berê xwe bide klînkên gel ta ku xwe derman bike. رشيد علي من مدينة القامشلي. جينا هون مشان طبيب الأسنان. جيت المرة الماضية مشان ضرسي حفروه وحشوه كمان وياخذوا 25000 على الضرس الواحد. عم يقولوا ناخذ نص القيمة. برا عم يقولوا ياخذوا 50000، هون هم عم ياخذوا 25. ايه وهلا انا سويت واحد وهلا كمان اجي بدي اساوي ثاني كمان. يعني شايف انه شوي يعني ارخص، في عالم ما عندها قدره تساوي برا، يعني مهما كان هون شوي ارخص، ازمه ما في، نظافه، في اعتناء، في اطباء كلها كويسه يعني ما شفنا منهم الا الخير. سايروا مع الواحد. لينا محمد فايز. طبعا عيادات الشعب قدمت خدمة رائعة للمجتمع هون، خصوصا بهالوضع المادي اللي عايشينه الشعب، وبالنسبة للتجهيزات كمان ممتازة، ويكفى انه واحد انه كل العيادات بنفس المنطقة، ما يلزم انه مثلا يروح اختصاص، بالنسبة للاختصاصات يعني ما يلزم مثلا يطلع من مكان لمكان مشان يعني نفس المكان ايش يحتاج، وكمان تحاليل وتصوير كله تمام الحمد لله رب العالمين. وشكر الإدارة الذاتية على هاللفتة الرائعة. بس سپاسیا ئیدارە زاتی دکن سەر بە عیادەتێ شعب ئێ بەکردە دەربە پچی معاینەت گرانە ئەم خۆل هەڤارا دگرن العياداتي وكان هاك عيادة يعني معاينة بسي حزارة والله مر فرق دكي تختوري ما نخشي بولية ما بري بقولش عملية كري عبد الصالم سي صالم التهاب مسالك بولية مرنا والحمد لله افتختور اسماعيل جهاتي ارتين قدري ما دقري والله ما معاينتك وايكو ساعتك ما والله كانه مشفى خاص دم اقوله هنجي قدري ما دقري والله استقبالات مرضى باشا. Nexweşên ku berê xwe dane van klînka spasiya rêveberiya xwe ser kirin li ser vekirina van klînka ku karîbû barê gel sivik bike û heya astekê alîkariyekî cidî pêşkêşî wan bike. Kesê xizan dibêjin îdenê em dikarin serdana van klînka serbest bikin û xizmeta me dikin û ev ya gavekî pir baş e. Ez Abdülaziz Abdurrahmanım, rêveberê klînka gelim ew عيادات الشعب عربي jê dibêjin مدير عامê wê name. طبعا me ev klînîk vekir ji bo xatirê xizmeta civakê bi giştî xasan di meselê tenduristiyê de û piştî derbasbûna ev nexweşiya hovane a ku jê dibêjin korona derbas bû. Bi rastî miletê me berê muerede ji heme alî de erd û ezman şerê me dike, dijminê me dixwazin me tune bike. Lîzalîke em têşin û em tune dibin hesib ev dîroka çewtî xerab e. Fe em jî fikirîn ew hinik xêrxwazê vê civakê fekirîn ku karibin ino tiştekî xidmetekî ji vê civakê re bikin. Xasten di meseleyê tenduristiyê de. Mesela çima tenduristî bizat? Tenduristî di merhela aneka di vê hisara ku li ser me gelekî êş û kulê di miletê me pir bûye. Yanî nema kare hebik seriya bikire. Heba seriya berê bi wereqa bû niha bûye 500 wereqî. Muayene kezalîke emir. Me got ew îcraatê ku tên stendin xasten ji bo meseleyê tenduristiyê de gelekî buha bûne. Fe fikra hate rihandin jî vî esasî. Ino em alîkar bin bi miletê xwe re em karibin xidmetekê jê re bikin. Fe me ev klînîk vekir ji bo xatirê vêna. Eqsamê li cem me bi giştî ji xeynî dil û çav tenê evana li cem me tune bi îtîbar me şifa xas di Qamişlo de heyî me şifa dil û çav. Lê tev wilo jî li cem me qelbiyê heyî yanî a dil heyî ew îcraatê besît yek jê mislin qiyasa dexit yek jê mislin textîta qelb evana li cem me hene. Ema wekî di tiştê ku heyî giştik cemî îyadata li cem me hene. Teb'an tev dektorê xwe hazir û ecîzê mutewacid tê dî. Ecîzê me teqrîben me kamil kirine. Ew eşea tenê kelem bû li pêşiya me, xasten mesela hîsara ku nihaka ser mintîqa me hatî nahêlin be'can derbasî cem me bibin. Ve cîhazê me û ew tekmîlê cîhaz yek jê madda resas bû. Ev zêdeyî du meha li mintîqa Minbicê berî du roja sê roja rê ve bû resas hatî îro va îro diro em tê dişixulin em cehizîn ji bo xatirê sûretê eşea. Wekî dî î ku me got li cem me heye ew jî ew yanî evana tekmîle ne evana eşea axir yek bû ew jî wa hatî ji me re em ê wê jî têxin pratîk de têxin kar de. Mexber li cem me heye tehlîl yanî qesda min tehlîl e. Bil-îdafê seydelî cem me heye. Seydelî cemî'ê enwaê dermana teb'en em dikirin. Bil-îdafê ino alîkarî jî mer bûye. Meselen Heyva Sor alîkarî dayî me, Munezematê Umem Mutehîde alîkarî dayî me, meselen Misteşfa Xebat dayî me, Misteşfa Dil û Çav dayî me, teberruh dane me. Te fêm kir? Madenin hene ji dermana mecanî ne. Ew mada mecanî ne gol û em bi rengekî î'tîbatî didin. Ema kengî dektor ji ter danî derman danî di nav wê dermanê hanê de ew eyna mecanî heye ê seydelî radjê didite ji ter dibêje ez perê vêna ji te nastînim. Ema mewadê di distîne. Mewadê di çi ne? Mewadê ku me kirîne hesib sûkê yanî seydeliyatê sûkê bi şekil am em dibêjin em me bernamecek ji xwe çêkiriye em dibêjin nisbakê ji deha heta 15 heta bîsta em dixefitîn ji qîmeta wî dermanê hanê em jêr dadixin.